Mi a go add yuh pon di page. Come pon di page, mek wi reason. Yes. Yeah. Yeah. Yes. Straight, yeah? Go. Wait, go to head start from here. 'Cause mi nuh like from day one Puss recruit mi fi cuss. Yeah. She name Tanya and Hugo. Yes. Okay. Mi ready fi do di work. But when mi get fi understand, Hugo a ex-man and, yes, Tanya a ex-man. Yes, truly, truly. True about that. So mi look pon her and seh, Puss, mi cyaan do dis. Family affair. Yes. Because when yuh and dem did good, yuh never did call mi. Mi never know about it. So why now, yeah, now why yuh come, Puss? Mi cyaan do dis. Mi nah get, right, involved in dat. Anyway, Dawn and dem a cuss. Yes. So Dawn start look like Dawn a rub everybody. Dawn, yeah, try rub everybody. Right. Dawn try pickney. Dawn, if yuh know a girl a country name Munchie. Oh, no. Yeah, Dawn. Wait, wait, which Munchie? Munchie, Munchie, yes. Yeah, Munchie, yes. Bless, Munchie Bless. Yes, yes, yes. Yes. She, everybody cuss bout pickney, and mi complain, and mi seh mi don't like dem. Mi nah really stay pon a live, I can't cuss pickney too much. Yes, Dawn come with di same thing, and then she jump on Munchie. So mi turn to Dawn and mi seh to her, seh, don't cuss di girl bout sickness, 'cause yuh don't know if she have no sickness fi true. Unu cuss pickney and unu cuss people. Yeah. Alright. Mi nuh know who tell her come fi mi. I rub empty Dawn, empty Dawn. Alright. Berry and Puss was friend. We used to talk, yes, 'cause of di live. So Berry and him catch up now and him a do fi him life. Right? Yes, yes. Right? Like everybody, like everybody else. If I know yuh deh pon a real page or like yuh deh pon a fake page. Yeah, everybody, yeah. Oh, real, I mean, deh pon mi real page, under there. Okay, yes. So mi under there look now. Yuh have one gyal in deh name Teeny. Teeny. Berry go bawl out and seh, Steph, yuh deh yah. Mi never answer. Yeah. Yuh know, Teeny start rub mi. Like how she rub everybody. She rub mi before mi used to go over Pussy. She rub everybody. So dat gyal need fi know she rub everybody. Teeny now turn to, and Berry now turn to Teeny and seh, hey, come over here so and come rub Steph. So when him seh dat now, mi press fi come up pon di live. Yes. When him let mi, I know mi rub her. She come back down and, okay, she come back down and, yeah, 'cause Teeny have about 15 page. 'Cause Teeny have, well, love page, love page. Yeah, dat day him block bout four page, yeah. Okay. Alright. Mi nuh know wah happen. Somebody see mi over there, I go tell Puss. Mi tek mi fake page now and go back Puss, 'cause dem come and seh, Steph, Puss deh over there, rub yuh and a call yuh. So mi seh, right, how mi do Puss? How mi do Puss? When mi tek mi fake page and go back Puss, Puss a heard about dat part deh. Mi hear it. Flop, flip, flop. Remember, Berry and you was, mi and him supposed to be enemy too. Come on, don't do dat. No. But yuh know what? But yuh know di funniest thing? That's di problem. Yuh remember yuh seh di first part, mi, alright, remember? Mi go, okay. So gi mi a likkle bit of time fi analyze this. Yuh remember yuh seh earlier that she was recruiting yuh fi cuss Yogo and Tanya? Yeah. So yuh remember, yuh know, yuh see once Puss recruit yuh, she expect that she a war with somebody. That's why it's called Team Puss. That's why if yuh didn't hear about mi and know about mi, mi always said I wasn't a part of a gang. Because anyhow dem recruit yuh. Yes. No, mi nuh do dat, love song. That they are bad girl, okay, in real life. Yes. So, mi think, okay, seh as somebody who, yuh know? Yes. But I know seh as Yes. She and him a friend inna di morning, and I even try and beg. So what mi feel about dat? Stop dat thing too. No. Yuh have yuh own mind. I go over there, and mi Joanne start cuss mi. 'Cause I am sitting and press out di crush out of Joanne. You know, explain to her, mi and her good again. Good and we good and good again. This man inna mi inbox. Him a too bad and rare and afraid of mi and Yes. But mi nah pay no mind, mi nah answer him, mi nah nothing, mi nah acknowledge him. Yes. But mi did tell dem gyal deh seh, 'cause mi hear dem a cuss him seh him inna dem inbox. Yeah. Mi a tell dem gyal dem seh, yuh know, inna my own too, mi nah answer. Right? As a cordial conversation, not really to tell, but just to mention. Yeah, yeah, okay. Him inna mi inbox. So one time, mi and the batty man dem, like, mi, one name Nicole. Yes. Mi go look pon it and seh, 'cause true, I come in with jump on and mi seh, "No, sir, that man deh nah stop." When mi hear what him seh, yuh know, remember, yuh know, mi new to Instagram thing, mi nuh remember fi mute it, so mi go press the live and dem hear. And then Nicole turn and seh, "Steph, mi hear that." Yes. Mi nuh business now, 'cause mi nah hide nothing. Everybody know seh him did done inna mi inbox already. So mi nuh care. Yes. Somebody run over deh go wake her up. She come over. How she hear long time, but she a wait for mi fi come tell her. Which fucking pussy mi come tell yuh seh yuh go inna my inbox and yuh, everybody tell about yuh go and give the voice note. Yuh play it day by day and call the people dem name. Yuh think mi stupid? And I said so, and I said you have no right to tell her anything, because then she come, she said you guys weren't friends, so you gave him, you have no right to tell her. Yeah, you don't have no right. Mi seh when I tell her this and she a call the name. Mi seh when I tell her that, and him seh this. Weh him a do that? Weh him a call name? So mi seh mi nah mek that reach mi. Yes, truly. I understand, truly. Yeah. From right deh so, I done it. She still on and on and on few more days. So mi seh, "Fuck this." Mi seh, I go call him and mek mi and him go pon a live and done her. One Friday, same Friday when she call the police. Mi just get mad. And mi and him sister talk, and she seh she gonna call him. Mi seh, "Call him and tell him fi add me." Him add me. Him seh, "I don't want to feel like, I don't want to look like a mama man or a cuss nobody. So, hear wah, unu go and cuss her, 'cause mi talk, him seh him talk to mi, think seh mi coulda get rid of she." So mi seh, "Alright." Okay. That's the time then. Mi seh, "Alright then, yuh must, yuh know, block mi, mi block yuh, stop inbox." Yes. But I never answer yuh once. Stop. Yes. And mi block him, but him have different page and do still a inbox mi. Right, so mi nah talk. And she call her police, she know she want to, mi still stay so now. Nah seh nothing. Every day, all when mi come off of the live fi 1.5 week, I do charity work fi batty man. Kush still over deh and dirty old Steph. And run the old Steph think seh yuh go and come trace. But yuh go accuse mi and brr, every day and Steph this, Steph that. Mi know, I know she had you up every day, but you have to understand that. I so pussy deh, no, I so pussy deh, man. The more she understand mi too. Listen. Yes, yuh nah back, yuh nah back. One of my friend now, name Tina, she nuh know seh how mi and Tina tight. 'Cause Tina, yeah, back against the wall and pussy nuh know that a mi and Tina run up and down. 'Cause Tina come out when she a 16, mi come out when mi a 17. So, okay. And a Brittany, and we drive all bout and go about, go beat gyal and go dance all bout, bathe inna the same bathroom, dem at the same pot. So she recruit Tina, and suppose Tina seh, "No, pussy, mi nah cuss dem." Okay. Wow. Tina nah cuss Steph now. She recruit Tina from direct. So mi a mek Tina know seh, "Yo, direct, anyway, dem come together and two of dem apologize and thing." Mi still deh deh and thing and thing and thing. She a rub Tina, puss start rub Tina. So why recruit Tina fi rub Diary? What Diary do? She, what? I thought they were friends. I saw pick a side kinda almost. That Diary nuh pick a side, but Diary seh she like mi and she like, okay, she like mi and she like puss, so she can't come inna the middle. Yes. But she want it one a way, so she stay. And yuh can't have yuh cake and eat it the whole like one time. Yuh haffi eat it slice by slice. Listen to this now. Yuh hear that? Mi a leader. Yes. Yeah, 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 yeah. All us come on, mi a earth sign, mi a Virgo. Listen what mi now. Mi come so boom, so She a cuss Tina, mi still on mi a listen. She start rub mi to it. Yes. When she know when I tell her, her time now. Tina my friend. Tina come from my life. Come rub yuh. Mi supposed to have Tina from my life. Now she, yes, a tell him, I said, pussy with the bloodclaat, yes. I was rubbing Tanya and mi and her really talk and she come over here and mi block. One fear woman. Listen to this. Alright. They don't know. She said one a Tina, one a mi. When she a rub, yeah, when she rub, she rub, she tear up Tina, she tear up the dolly and seh a Tina tek out pussy, seh pussy a rotten out. That, and one she throw Tina out the door and she still have the one weh a mi inna her house. And Lord have mercy. She lick it, she this, she that, she boop, she bop, she boop. So mi a seh every day mi get up and cuss. Yuh know mi tired a dis cussing. This man, yes, mi a go mek yuh know mi serious with it. 'Cause people put on, people put on fi him. We know this. 'Cause the people dem, yes, put on fi him and I seh, see picture dem deh, him nice, yuh know, but dem deh a prison and one day, and one day, and when him come out, mek mi see him seh, no, and the people dem afraid fi call him because a him mother. And she seh, leave him. If mi and him fi go back, we go back. Since the year, this a before mi call anything, yuh know. Since the, yeah, year, yuh know what? Mi and mi ex, and this time a mi, Tanya and Tina deh pon the phone. And mi just lie down and mi seh, Tanya, yuh know what? A yuh brother. Okay, yes. Okay, I get it. Him send mi a long message and mi a look into it. And him, stop play bloodclaat game, no, mi a go show pussy. Since a yuh a force man fi mi, mi a go deal with yuh. Big and see. Okay, so now I get it. So now I get it. Now mi get it, yeah? My man have him own business place, right? Him, yes. Him fix tire, him fix car, him fix car tire, rim, the rim, everything him do. Him do everything full hundreds. I just a mi a save pussy from the man pickney dem a jump inna her head. Him big boy dem. Lord have mercy. You understand? And mi come so, yes, love. Yeah, she love pussy. You understand? But she just, yes, on and on, on and on. She from mi pickney dem. Mi, listen, mi have seven pickney social work. The whole of 2006, 2005, deport mi 2006 and bring mi back. Immigration bring mi back 2008, and by 2012, mi get mi two pickney dem. Mi pussy want go tell some more of mi seven pickney dem inna care. And mi lock up. Which part? That I was kinda disturbed too, because You know what I know? Let me tell you something what hurt us today. Yeah, 'cause mi nah pay her no mind. But mi just a do mi love story with you, go. You know what I cuss her today? Mi don't cuss her. Mi don't cuss her. But as she push him pon mi, so mi collect him. So if yuh nuh love him and yuh never interested in him, don't feel no way. Yuh carry him down, yeah, him mad, him this, him that, yuh ring out all him family, this and that and this and that and that. When woman a talk to him, yuh nuh fi feel no way. But she loves him though. You could tell she loves him though. She loves him. Yuh can't love no man and batter dem round so with yuh mouth. Yuh can't love no man and deal with no man so. Well, maybe not for you, Steph. Maybe that's not how you treat your man. But some people cuss out fi dem man. 'Cause nothing nuh gwaan deh, so mi don't answer puss. Hold it, well, to be honest, you know, mi and puss nuh gree, you know, so mi not even pick up fi she, 'cause mi and her nuh gree. I see him, so she did tell lie pon my kids dem too, you know, so I mean, fi bring him down, see what, you know. Puss, yeah, man. Tell people seh mi stammer and mi this and mi ta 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 ta. Remember seh puss have a son who can mi talk none at all. Seh who? Wait, stop. Omar can't talk. Who? Omar can't talk. And pickney. I remember seh puss have a grandson weh white people, old man a keep him. A one old man, a old man a puss go bed woman and kill her, and a old man now have him. Puss a grandmother and social. Don't give pussy pickney. Dem other. Yeah, I heard about that. I heard about that one. 'Cause she had to, I think she did come cuss the woman on live. So mi hear about that one deh. So tell mi now, Love Sanders, come on. Yuh cyaan inna social problem and pickney and pickney. Oh, yuh just a sing pon people pickney so. Yeah, I said that the other day. I said that on one of my lives. Seh a di same thing. She inna social work and a social worker problem, so yuh cyaan pot cyaan cuss. So mi a seh, I said that. I said that the other day. Hello. I've got three little children. But when I say three little children, dem nuh likkle. The 14-year-old one, him deh a Germany. Yeah? Yeah. Germany with three people dem. And mi 11-year-old dem. They're on their own. Yeah. And deh pon dem own. Mi first son a immigration. Yes. So, mi nuh know what pussy talk about. 'Cause the story, 'cause the way how the story put out seems like the kids dem were very small. And children aids gone with all of them. That's how it seems. And I'm like, what? Mi nuh think so, like. The littlest one is 8. 8. Wow. The littlest one is 8. Let mi tell yuh which one and which one social did hold on pon. The 20-year-old and the 17-year-old. Yes. Right. And mi get dem back inna four, five. Oh, so dem not, nowadays dem don't really give kids. Yeah, yuh never there, so they're gonna take them. Yeah, so. Come back up and fight until everything alright. So mi know weh she a talk about, pure story she mek. And ask anybody who know my son who deh pon a live yah. Ask dem if dem nuh see mi and him all bout a dance all bout. And come fi him bredda and collect him bredda all bout. Ask dem. The same one as what she just don't know people story. She don't know mi. She don't know mi. So basically, when she said all of that, then you were really hurt about it, and at the end of the day, you had to open your mouth and defend your kids dem. Right. Simple as that, you know what I mean? Okay. Right. Everybody pickney she cuss and puss pickney dem nuh inna right. And mi nuh like cuss people pickney and shit and ta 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 ta. But yuh fi memba seh yuh have one retarded one and him go over Germany go rape people bwoy pickney and go prison. When yuh nuh see what? That. Tell the people seh a rape. Hold on deh. Cuss, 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 cuss nuh bring good words. I hear that, so that show is really true. I can't bother. Sin. God have mercy. People dem a show up. That mean a true mi a talk. See deh? Mi nah tell no lie. Oh, God. Wow. So it rough inna the waters then, man. Then she need fi just chill and relax then, man. Finish stop then, man. Yuh go seh she tell him seh at 13 to 14 years she lie down pon her belly, don't have a man. She just fuck until she just fuck when she feel like, and she nuh own nobody, everybody a people man. So tell mi now. I seh yuh want mi fi live too like yuh? My man sit down over deh so and hear puss. She nah stop deh pon him until him lef mi. Hear my man, that big old gorilla woman that, hey, come here, Steph, mi tell yuh louder. Steph, hey, no, hey, Steph. Holy. Because true she nah have nobody, no people nuh fi have nobody. And if yuh go lie down to 13, 14 year, lie and tell mi nice. Mi nuh know if yuh ever see mi yet or know mi before, but mi pretty, Love Sanders. Mi pretty plus GC. Seh di pretty plus tax. Mi pretty plus GCT. Can't bother. Exaggerate. Boy. Look, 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 let mi show yuh. And this mi girl, man, let mi show yuh. Look. Look deh. This mi girl, man. Oh, yuh nice, man. Oh, and this, right. And how much do you have? Yuh nice, man, boy. Okay. But no, mi nah rub Steph. Mi nah have nothing. And I recover people, and dem a rub Tina, and dem a rub this, and dem a rub. Then how she manage to make people record she and she always a record? How did the recording part go? Because Tina, she call every morning, which mi know seh she wake up people from out of dem bed, and Tina one of dem who she wake up. And Tina catch up. And di apologizing one, mi call Tina, 'cause mi and Tina friend, and Tina just start talk di thing. So mi tell Tina seh, Tina, I want to lie, but and her mouth sweet, so yuh a go. So she wake yuh up tomorrow, 'cause she know seh we a talk, yuh know. Record her and make sure yuh catch it. ass. So Tina seh when she call her, she never memba nothing, but when she ready, call her and dem, wait, wait deh, and go fi di phone, plug it in and start record it and mek she start chat. Oh, okay. Wow. Record. If yuh don't deh pon two side, yuh nuh haffi record. If yuh a straightforward person, yuh nuh haffi record. Yeah, but that situation happen. Hey, mi phone drop. But that situation happen record. But memba seh it's more than one time di people dem seh she record. She teach people fi record, so her own trick kinda caught on her, and that's what I said earlier. Her own trick caught up on her. Hear what happen? She never expect seh Tina woulda record her. 'Cause Tina and her out deh every day. And mi memba Tina jump off a di live one time. Mi nuh know if her man come in or di heat and di argument catch her, but Tina jump off a di live. And when time Tina now jump off a di live now, Tina, she go back go call Tina, and yuh hear it pon di record. Come rub. Yuh angle, yuh cyaan go, gyal, come rub. And nuh bodda go out deh go jump on Munchie. Rub Diary first before yuh get to Munchie. Munchie Bless? Munchie Bless? Right, because so how Puss, hold on deh. So how Puss feel rub to be friends? So, Puss seh she come over deh and see Munchie a laugh and hand a come her face. So, yeah, yeah. So Tina must have a start cuss and Puss seh, rub Diary first and then get to. A so Puss stay. A who name? A who Sharon Stone? Sharon Stone beg yuh do. Okay, see, these are the things weh mi a talk about. The woman deh rub mi before, yuh know, for no reason. Okay, go, go, Steph. Yeah. Personally, hello, boy. Mi pon this rubber though. If mi nah lick yuh inna yuh face, right. Oh, yuh like to fight, not to argue? Yes. Yeah. And this woman now come fight. So my fighting is now, my quietness now is fi me and yuh go mek love pon di live. Woulda like it dead. Lord have mercy. Yuh go kill her, no, man. Mi a beg yuh, do don't. Alright, mi a beg yuh fi leave Logo right deh. So no, Steph, leave it. Mek him gwaan, man. Mek him gwaan, man. Oh, God. Nah, mek him go, 'cause di boy seh, yuh pretty bad. Steph, mind yuh lead and this a boy a mek him come bring yuh down when him ready. Mind yuh lead him. Him nah bring mi down 'cause mi nah diss him. Okay. Bloodclaat. But mi would like unu fi just rest it and rest it down now. Unu fi stop now, man. Unu cyaan done now, yuh know. Yuh know, so mi tell Steph done. Steph done and waan done. And yuh mek Steph go pon di road and come hear it pon her name. So if Steph a go answer, it's only fair fi she defend herself. Anything and anything, I'm start again. Boy. Just on and on and on and on and non-stop. Puss call her. Yeah, 'cause mi a understand, so mi a seh to myself, so now who would waste the police dem? Nah come, but di police and di people dem call her come, 'cause di people dem know if yuh tell di police dem seh fi dem turn up her yard. Oh boy. But that's the same. Here, I'm can't. 'Cause my grandkids. How yuh can trick? Rub. Hey, your grandkids there. Yuh mek one video more weh come out of services and come out straight and was a batty man. And yuh have one of these things that I hear about people, kids, I don't believe it, right? Oh man. Well, since now yuh gonna still have Logo there, that means that this not done. So mi can't tell, I can't tell if it done then. Mi can't tell if it done then. Okay. Mi go leave, mi go leave unu, mi go leave unu, mi go do nothing, unu finish, but unu done. Mi go leave unu, ba. A bare story di woman mek. Memba seh dem, she did set mi up to and mek her friend record mi too. Same way and mi did deh pon dem side, so mi know weh she stay. Okay. Mi know weh she stay, then she did tell lie and seh how mi did sue school fi mi kids dem one a di daycare, mi did sue. So mi nuh know nothing. But if yuh hear about my kids dem, one inna university and one finish college, so mi nuh no jailbird over yah. Yuh understand mi? And a bare dismiss people. Mi tell yuh something, she cuss and she nuh carry no truth. Why yuh a cuss people inna reality? Yuh nah come from no box dat mi seh bloodclaat weh she get this from now. Yuh know, But and then, but memba seh your live a run hot now, yuh know, so maybe all the live too, it's a problem too, right? So, me, I would tell you, I would beg you again one more time, just to just leave the yoga out of it. You see, I would beg you one more time. I start already, mi nah break him heart. Unless it's something that people know side, but mi can't bother. Not going to make it any better. Mi nuh want it make no better. No, mi nuh want it make no better. No better, mi nuh want it make. Think about it, Steph, when you go to bed. Think about it when you go to bed tonight. Think about it. Mi a beg yuh. Let me tell you something, babe. This meantime she a cuss, me and yuh right so, a make love. More she cuss her way to her cemetery. I don't care if she cuss. Answer her. And you don't believe, and you don't mean that. You don't mean that. You Mi nah answer her good. Mi nah answer her. Mi nah no voice. Look here. Mi voice gone from mi a dress, bust mi bloodclaat. Mi can't do this. The sweetest part is when you say, the sweetest part when you say, "Puss, put mi down." Mi seh, "Puss nah put yuh down." You see, it better cuss some more. It nah let yuh go. I'm so heavy. I'm so heavy, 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 heavy weight here. She must have lift up every morning. Yo, every morning, that was funny as shit, bro. Wake up now. You understand me? Put me down. All mi hear is, "Put me down now, man. Put me down." Mi seh, "She nah put yuh down." Wake up. Hang on your leg. What is? You just put us so. Just put up underneath me. She lift yuh up and she nah put yuh down. She nah put yuh down at all. Oh my God. Trouble deh deh. Man, mi nuh, and listen what happen now. Yuh know seh, inna yuh heart seh, mi and the man never deh. Him inna mi inbox and mi nah pay no mind. Mi block him, him block mi, we never pay each other mind. Him come back, and mi nuh seh nothing to yuh. When the free girl start back up mi phone now. So mi just feel like mi waan entertain him now. Mi a entertain him. What's the problem now? Yuh a go dead. 'Cause it start the problem. But he went in other people inbox, didn't he not? Yeah, him run inna different people inbox and dem buy him credit and dem this and that and that. And she nuh deh pon dem like how she deh pon mi. And mi never buy him a credit yet. Steph, woman to woman, why entertain yoga? You live with a man, it don't look good. If you were here earlier, she told you what she told her man. Her man know about it. Don't answer, don't answer them. Don't answer them. 'Cause my man a an idiot. Don't answer them. But when my man gone, me and him a go rap same, we a go dance, we a go do the things dem. I can tell him anything and work with Hugo, 'cause mi want seh, but why Hugo? So go dead. Lord have mercy. Bloodclaat. Yuh nah done, yuh nah done. So that means, in other words, puss, mi argue with her. Mi nah argue with her. So that means that you use, that means you're using reverse psychology, and reverse psychology is the worst to use. Hey, I was saying a rasclaat. Yeah, that's a laugh. You know this morning, you seh she a gwaan, a gwaan, a gwaan, and mi lie down and mi think till evening come. Listen now, and mi think till evening come, hear mi. Steph, apply wisdom to this bloodclaat, yeah. Apply wisdom. Remember, you have knowledge and you have understanding. So put wisdom inna this knowledge and understanding. Seh, okay, this start the problem. So make this end it. But just go. Right, so a my man, mi just want, mi wine fi him, mi do the thing dem fi him. And she gonna make mi fall in love with him too. But my thing is, if Yogo seh that the woman want hurt him or people want hurt him, mind yuh make the man get hurt, you know? Yeah. Mind the guy get hurt in Jamaica, yo. Be careful. Have to be careful. What hurt him? What hurt him? Mi nuh know, no. 'Cause, hey. Mi thing large down a Jamaica. Mi thing sad, mi nuh beta, mi nuh fool a Jamaica. Things weh mi used to do, and puss nuh spend money, puss nuh have no money, puss mean. Okay. And anything puss make reach Hugo a Jamaica, mi nuh have to pay 1 pound, a mama mi name inna mi area. Mi nuh have to pay a dollar. Mi make dem go live. A matter of fact, she nuh even care who waan dead inna fi her pon dying, nuh even waan see her. Her sister and her sister man, she send dem a prison. So nobody nuh like she. But so that story was really true. I heard about it. Reality, mi nah answer. Reality. Mi know this. Mi and her sister carry a friend. Lord have mercy, friend, mi mean friend. A reality. And memba she have a son a get deport soon. So anyhow puss ramp, mi nah ask Christ. Mek mi gi yuh a piece a history a mi. A pocket mi used to pick a town and grab bag and grab chain. Yeah? Oh, God, okay. Mi used to hold up bus and walk with big gunman and bad man. Fight. God forbid. And mi 37 conviction inna England, 13 alone of the police. Bite off all police nose and spit out that. Knock it Hold on, dem back up, but 30 who? Okay, tell her she know too. So I make she lock up in her house. Anyway mi hold puss out a road, mi fight fi puss like donkey. Yuh hear that? Lord have mercy. Five time, a five time mi go a prison. Five. So tell puss nuh play with mi. So puss meet her match then and a half. Oh God, puss, I feel sorry. Puss, you need to stop. Unu both need to stop, bro. Stop. Kick when mi do puss, nah do that. We never do that. And puss never get a gunshot yet. 'Cause nobody nah shoot off a puss. Mi a beg yuh do. Stop. Just nuh bring Yogo inna it. Leave it. Just sleep on this one tonight. Leave it. Just sleep on this one tonight. Mi nah bring him inna it. Mi nah bring him inna it. Good girl, I'm a nice, clean man. Oh, Dream Lover, read something. Steph, mi did rate yuh. So when I go tell mi seh mi nuh fi talk to yuh, go tell mi no. When I get No, when yuh can seh hi and cordial, but nuh bring him up every minute. IG, no clown, no clown, enjoy. No clown, Steph, enjoy yuh mad man. Just like I nuh need dem big stinking pussy, him nuh mad like yuh, mi nuh clown like yuh ranking old mama. When dem bend down and shit inna her throat. Let mi tell yuh something, nobody can tell mi fi talk to yuh like that. But no talk. What mi and yuh have? Nothing. But truth, truth, truth a go mek the lady mad, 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 mad. We a just try fi hold it down, Steph, because Steph, if she really, but okay, Steph, yuh don't, yeah, Yogo don't have anything, but it a go mek the woman mad, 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 mad. What mi and him have? Mi and him have nothing. Nothing. Dream Lover, from morning mi nuh church, nuh mek mi have bloodclaat nothing. Nuh mek mi dance down the bloodclaat hill tonight. Lord have mercy. Don't bother with it. Nuh tell mi who fi talk to. How mi come to the foreign? People a tell mi who fi talk to. Look how yuh mek, look how yuh argue with puss, mek the people dem a tell yuh who fi argue with and talk to. Yuh see? Jesus Christ, so mi and yuh go have something. Mi and Tanya have something. Mi and yuh go have something. Mi and nobody have something. So true puss and dem have something. Mi and dem have something. Go on and come bend down, go have a lick up bloodclaat syrup under mi with a straw. Yeah. Clot. I never rub it, yuh know. Oh. I can't bother. No, man. No, that. Oh, sir. That road and grab chain and a pickpocket and a do the only for things. My mother couldn't stop me. So mi nuh want unu tell mi who fi talk to. Yuh see, and dem liberty taking dem something mi don't like. Unu nuh know mi from nowhere. And yuh talk about mi from mi, mi shouldn't talk. But mi go talk to yuh, but hey, gyal. Hey, river, hey, river old gyal. Hey, hey. Yuh love sleeping with yuh friend man dem. But Lord have mercy. Nuh do that, but from mi go talk to yuh. Just block her, just block Dream, just stop, man. Dream, just hold a break on that. Just stop it. Stop it right there, Dream. Leave it alone. Wait there, I soon read her bloodclaat rights, no worry. No bloodclaat worry. Bloodclaat, bloodclaat. I dream yuh fear lover. I dream yuh dream fear lover. I walk my lover, dem walk come look fi bloodclaat mi. A nuh my fault. But yuh know what? But yuh know, Steph, bigger thing. Let's even, yuh know what I understand, I analyze out of this whole situation, though. Yeah. It seems like what I said from day one. You don't have to have nothing with nobody for pussy to recruit for you to cuss me. You never know about that one there, bro. Yes, you don't. Never, me never. Him supposed to bring mi bloodclaat down. At least mi young and mi nice and mi everything. Mi young and look good and him know mi have a man inna mi house. Him supposed to bring mi down and mi body look good. And mi titty dem stand up inna mi chest because mi do dem cheap bloodclaat time. And mi look good, mi body run so. And mi shape good inna bloodclaat. Awa. Awa. I'm sure you're on YouTube right now, you know. You're the new sensation in town. At least him not when tell mi seh mi a the worst. Why would di worship nuh come out a dat batty hole? Him nah go tell mi dat. Hey, likkle bwoy, likkle bwoy now wake up inna mi, slap him, yuh know. Here we are. Mi cyaan lift it up, yuh know. Yeah, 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 because mi cyaan lift it up. Cyaan lift it up. Wake him, shake him harder. Mi, I walk, mi go walk him round. Oh, sir. Yeah, di new sensational out here, yuh know, dat, yeah, it a go mad a lot of people, mi sorry. Oh, my. Di new sensational Steph in town. Oh, boy. Puss, yuh have a problem pon yuh hand, yuh Puss. I don't know how to take her off yuh hand now, Puss. Ah, Puss, I don't like you, but Steph nah come off a yuh hand and unu nah done, so we cyaan tell her what to do. A yuh big and low, a yuh big and careless, 'cause yuh a dream fi yuh bloodclaat love. When mi have one inna my house live wid, and one deh a Jamaica, a pine off a mi like pineapple. And yuh a call to tell mi seh mi sound big and careless. No more than bloodclaat, yuh come out a people business. Move yuh big back bloodclaat. Nuh hold argument wid mi. Unu a go like a mi bloodclaat mek shit dog pon unu and di man nah run unu down. And a my fault, di bwoy see mi, and di bwoy see mi cute and seh, "Jesus Christ, a one a cutie." A so di bwoy seh when him see mi, mi nah, mi wait deh. Mek mi find bloodclaat proof, 'cause mi like proof, yuh know. Dat di bwoy see mi and seh, "Jesus Christ, a one a cutie." Weh yuh do over Puss vibe? And mi seh, "Unu done. As summer coming, unu done, unu done." Talk to Puss, and mi nuh really know unu. And mi like unu, unu done. Done mi deh tell him fi done. And she never stop until she put mi right inna him arms. Move yuh dream love a bloodclaat. A pay dream yuh dream fi bloodclaat love. Come talk to mi and mek mi get go down him man weh road wid yuh. And go broke bloodclaat rock stone dirty woman. God have mercy. Fuck yuh, come over here, sir. Remember you said you weren't gonna cuss. You didn't remember? I come and jump mi tongue, but from mi go talk to yuh. But Jesus Christ, mi never see dis. From mi likkle bit ago, nobody nuh tell mi who fi talk to. Yuh, hello, yuh always have two friend. When one nuh talk to one and one nuh talk to one, and two mi inna di middle, dem haffi talk. Yes, dem haffi talk, yeah. Dem haffi talk because mi nuh inna it. And yuh go tell mi nuh fi talk to yuh go when di people dem never do mi nothing inna life. Di people dem never tell mi seh dem irate yet. Puss recruit mi fi trace di people dem and mi realize seh a family dem and mi tell mi seh mi nah trace dem. And yuh go tell mi seh yuh lose half a mi, go lose half a yuh big pussy weh run out a yuh hole fi yuh dream. What di bloodclaat do? Yuh big stretch out crotches and yuh stretch out neck back weh cyaan hold no man inna it. Dat if yuh go lose half a. Don't do dat. But a first dem want yuh to cuss, yuh know, while dem a mouth inna di comment section. Yo, welcome to IG, yeah. Welcome to IG. IG is gonna be. Listen up, listen up, I try your line. Ain't no my life, she get blocked already. Ain't no my life, she get blocked already. I forgot, oh, my life, mi on di live, yuh know, yeah, mi block her. Hold on, mi block her. Yeah, 1 minute. Block her. Yeah, 'cause, yeah, block her. I forgot it's my live, eh? Forgot. Yeah. Mi block her. Here you go. Bloodclaat, yeah. Block her. Yeah. I'm talking to you because nobody was cussing for you, so you run to Tanya. Oh, brother. Mi run. Dat gone already. Him block, him block already. Gone already. No, yeah, and she still alright. Yes, the new No, because when I click on it, it says unblock her. She's already blocked. I blocked her. Okay. I already blocked her. But, well, me, no, I hear the whole conversation and I hear what you're saying. I say, oh, yeah, mi hear what you're saying and stuff like that, but, alright, look here. You know? You go through step. When you shall hear the man today. Lord have mercy. Today. Why mi never meet yuh first? Why yuh never come look fi mi a prison? Why yuh never check fi mi when mi deh a prison? Mi seh after mi never know yuh, sir. Yeah. Yes, you're funny, you know. Just stop. Somebody come and seh, how we a talk to yuh about him woman? About three or four people, him and mi woman. And mi seh, I'm a man. Oh, sir. Go sleep with that. Boy. Boy, yeah, yuh go, yuh real in and real out. Then the next surgery yuh, what yuh do, make sure yuh do yuh face. Oh, people, people, mi just show mi picture. What is wrong with my face? What is wrong with my face? Love Sanders, what is wrong with my face? There's nothing wrong with it. Why yuh follow up the comment section for, man? Leave the comment section. No, already blocked, it was long before. No, it's not there. Oh, yeah, okay. Oh, you never did properly. No. Because nobody was cussing for you. Oh, come here. Don't mind nobody now. 2 months mi talk to you, 'cause nobody never cuss mi. Hey, nobody nuh realize mi nuh recruit people fi help mi do nothing. Mi bredda dem a gunman, and when time dem hear seh Steph lick down somebody pon di road, dem seh, "Gyal, yuh go mek people kill yuh." And yuh nuh call wi. Mi never call nobody inna nothing. Nothing. A mi alone. And mi friend dem from Tivoli back to this, that, that, go pickpocket. Mi never walk wid nobody else, go do nothing else. Mi nuh bring family inna my thing. So yuh talk bout mi run do fi people, because nobody nuh cuss mi. Cuss mi? Nobody nuh have no risk like mi. A see weh mi come from. Mi come from weh Bounty Killer dem come from. Bounty Killer, Elephant Man, Dexta Daps and all a dem. Bare lyrics drop out a Seaview. You realize how long the live a go? You realize a more than an hour the live a go, eh? Yeah, 4 hour yuh have. Yeah, okay. Sometimes I get like 3 hour live too. And some have a 4 hour live too, and dem thief the page. Dem kidnap the page this morning. Dem rip down my page all the time. When dem nuh want mi fi talk, dem can't even talk. Sometimes dem rip down the whole page more time when dem ready. Yo, mi nuh inna this bagga bagga like how I used to be in this bagga bagga, yuh know. Dem run wid mi face, that's why mi nuh like Tanya. Honestly, truth, that's why mi nuh like Tanya. Tanya do mi some things for no reason. Tanya, yo, the amount of things Tanya, yo, Tanya, all mi beg her fi nuh do it, she still do it. Yo, Tanya call all mi son school, mek her daughter call all the mi, that girl deh, yuh see, yuh like her, yuh know, but mi would never like Tanya, to be honest. Mi nuh hate nobody. Yeah. Would never like that Tanya deh, she, man. Mi go power something weh she put up and yuh deh pon. But mi seh, mi get deport and seven or 10 kids or whatever, whatever. Mi hear yuh a seh it and mi a seh, then a who that one ya? Mi nuh know that one ya. Then how she come a talk bout mi and mi nuh know she? Mi need fi know that one ya. But mi haffi ask the question dem. Memba mi haffi ask the question, mi nuh. Memba seh cuss cuss a gwaan out, so mi haffi ask. Memba, if yuh always hear mi talk, mi always a seh, cuss cuss a bring out all these things, mi haffi ask. Oh. One time, yuh know, yuh know what? A three time mi rob yuh. Oh, one time. A three time mi rob yuh, no. Mary! My girl dem, yuh know. Yeah, and the people a tell mi, yeah, mi know, but mi nuh know she. So up here, people a come on now, a recruit, a recruit, a recruit, and mi just cyaan trust people. So mi nah trust nobody again. Mi done trust people. And yuh know mi start though. Yuh see when dem start attack yuh, mi just block dem and relax. Simple. Block dem and relax. Yuh know, a bad energy I walk with, nuh carry it over here so. Yuh know what? Same as, 'cause my page, mi wipe down my page all the way down to zero. Like, mi wipe down the page and take off. No, right now, when yuh come off of the page, I will lock back my page, and most of the people dem are not gonna be on the page. 'Cause mi nuh really inna it. You see what I'm saying? Yeah. I'm not into all of the mix up too, especially with my job and, you know, mi try to stay focused, bruh. Don't have time for this shit, man. It's too much. True. True, yeah. Yeah, I came out here for like almost 2 years to clear my name and clear my face because Tanya never could pick up my face with two tear and run with it. You see mi a seh? See, mi nuh really nice. November mi start on this live, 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 live thing. Yeah. Mi and yuh gonna relax pon it and do a thing. Yes. Let me hear you loud and clear. We can't convince you now. I can't convince you. So mi not even go talk bout it no more. Mi a leave unu 'cause mi can't convince you. It's not the problem. No, mi a go mek it dead for. And she nah stop. Nah stop, right? No, she nah go stop. She go rub yuh. Yeah, alright. It's not the problem. Him inna mi inbox, mi nah answer him, and yuh still a rub. Why? Why hear the name and nah play the game? Come on. Come on. Make sure anytime somebody blame yuh, play the game. 'Cause this one called. But you know the funniest thing, some, all this time, they were blaming me that mi did have one page named Rollin in Amanda Hole. And mi never play the game. The person reach out to me and seh, look, mi seh, no, mi nah play the game deh. Mi nuh deal with bringing down people kids like that. So mi never play the game deh. 'Cause I'm not that malicious, you know. So mi seh, no. Never go play the game deh, but maybe more time yuh need to play the game. But for me, true, mi nuh want trouble, too much trouble, you know. Spit dem. I shall go spit dem. I would just come out and seh a one drop, like, memba yuh son a get deport fi rape a likkle bwoy. And that one happen. Him cyaan talk. Memba him cyaan talk and dem something a facts. And memba yuh inna care. Stop talk bout people kids. Stop. Stop. 'Cause yuh nuh right. Di Bible seh pick di, what yuh call it, di beam. The beam out of your eye first, yeah. Di plank inna somebody else eye. Pick di plank out of your eye first, yuh go find di speck in another person eye. It's true. That's what it is. She ever pick up a plank inna fi her own and then she a chuck people that. What yuh think? And all it's a reality. But not tell a lie right now. Yuh go pon him page now and yuh look. Him rub yuh like dog and put it up. Yuh come, di man seh yuh come like di worst shit to come out a dog batty hole. Di man rub yuh and put it up. Di man seh, dog, man, now what mi seh mi a do with this a drunk cry, yuh know. It's a dog shit, yuh know. Just a But yuh gonna fi do that either, because yuh see dem woulda 2 years fi stop it to now. Yes, true, but true Chef Grab Grab him name. Him seh, yeah. Every look mi look woman deh pon di live wid mi name star. She cyaan come to mi family dem now, man. She never put him down. She never put him down. All when mi nuh waan cuss her, put him down. And then a so she do. All when yuh nuh waan cuss her, she post it fi cuss her. I seh so one time, yuh know, mi deh a work, yuh know, Puss call on mi phone, yuh know, man. Mi ready fi cuss yuh now, gyal. Come now, gyal. Mi not even entertain her that day. That crying him out. Yeah. I seh so one time, man. Seh mi having false teeth. Yuh need help. No, but beat a man and give him him rights though. She nuh back from nobody though, yuh know. That woman, she rub yuh. And when yuh rub it, sometimes when Puss rub people, yuh feel uncomfortable. Sometimes yuh can't even sleep. The time when she rub yuh, she rub man. Why she not make me feel uncomfortable? 'Cause she not talk no facts. Yeah, she rub man. She not talk no facts. And then she seh mi having false teeth. Come on now, mi inna England, yeah? If mi lose one, two, three, four, five, 10 teeth, which I don't lose none. Yeah? It free over here. Okay. I mean, I coulda never wear plate, 'cause if I put in bridge, it very free. But mi nuh know how she a go talk bout false teeth. She talk some about she so good, she tek her teeth put inna cup. Pussy, nuh have no teeth put inna no cup. And that a weh nah go happen. And the reason why mi nuh show up again is because dem a tek mi picture and put pon YouTube. Yeah, man, yuh deh pon YouTube hard. Don't it? You're the new sensation on town. You're on the YouTube hard. You're the famous one. Don't forget. Dem, I class dem, yuh know, class dem. You know yuh go a class dem now? You maybe class me too. You can class me too, because at the end of the day, mi did put you up when you and Uko did a rub over there. So class me for putting you up too. That was like a week ago or 2 weeks ago. Yeah, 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 yeah. Class me too. Wait there, you put up mi face? No, man, not your face. It's all the way when you were rubbing one day. You were rubbing about something, and I was in the comment. I was on the comment section listening. Mi put up the one day, but that was like 2 weeks ago. I never put you up since. Never. You're up on the YouTube, man. The people dem have you a rub, dem now, you know, you a go and rub, man. See what I'm saying? You want mi, mi nah no more rub again and dub, mi a go dub yuh now. God have mercy. Dub yuh now. That fi dub with a boy, yeah. Like that. No, when you hear that song, you hear that song, yeah. You know. You don't have time for waste. Mi pin it. Hold on. Pin it, pin it. Yeah, man, I'm trying to. Hold on. Come on, come on, gyal, gyal, come on, come on, hype up and you watching already, yes. Said I got a hot bar for you because me done it, yes. You are not the type, make somebody do a shiny guess. Reach to the right and you think about your belly, then gyal, come on, hype up for you watching already, yes. Said I got a hot bar for you because you're delicate. You are not the type, make somebody do a shiny guess. Okay, right, see. Yeah, I don't own any copyright to this music playing in the background, yeah. But sometimes I pin it and it still come down. I don't know why, so I don't know. Or sometimes they report the page. I don't know, man. They report my page. Yeah, but maybe your page you have now, maybe it's soon gone, and they will report it, right? So you have to go make a next backup one. Me, I just support this thing. And that's why I can't bother to continue to make page and make page and make page. So mi just keep, I mean, no matter, mi nuh waste mi time, yo. Can't bother to make fake page every minute. Mi and you go go live since evening about two time. And when di man ready fi back live, mi a show and him nah show. Dem picture, mi nah hold it, I hold it with him picture now. They report the page and you bully them and harass them. That's what. Bully them and harass them fi dem on phone and make love. Yeah. Oh, man. Don't mind them. And they want tell her picture, and they want tell her she continue fi have my picture. Tell her mi nah pay you no mind, 'cause dem seh you mad nuts on you. And true Steph like you, mi not even go bother rub you. But mi just a waste my time. 'Cause see, because my husband is in the living room, mi go leave it fi another day when mi careless. You hear it, Tanya. Tanya, you do a lot, Tanya. You can't do anything to mi kids dem no more, Tanya. 'Cause Tanya, you know the greatest thing, Tanya? Mi son never acknowledge your daughter and you when you did a try bring him down. For no reason, Tanya. The greatest thing, Tanya, mi want to tell you, 8 years you out here make trouble with people, a deport people, make dem lose dem job, call children aids, Tanya, and you do the worst to mi son, Tanya. Tanya, third year in university still. Tanya, you can't stop nobody. Tanya, memba seh you take up your face for no reason. You pick up for your friend Fred dem, what she deh now inna jail. No wicked bad man. You're not innocent either, Tanya. You're not innocent. I don't know, no. No, but mi can't done, Steph. That girl deh do too much to mi youth dem and run up on mi youth and videotape on mi youth dem. A true yuh nuh know, yuh know, Steph. Yuh just a come bout, yuh know. Yuh just a come bout. That's why mi, Tanya, mi hate yuh. Tanya do the things dem. 'Cause she do and push do to the war dem a do. You know what the funniest thing, talk true? You know the funniest thing? You see when dem run with mi face, Puss was the first one mi try fi reach out to. Up on Puss page dem used to do it. Pon Puss page dem used to do it. You see it? You see it? You see it? And that's why Puss page. I been reach out to her before mi come on Instagram, Steph. And I had to make a page fi come over here. Mi end up over Bagga Bagga for 2 years. I try clear mi name and face. And the sweetest part is when Erica come out the other day and tell the whole world, you know seh Love Saunders never trouble dem. And then the greatest thing again, when the people dem a tell mi seh, Love Saunders, go back over. See, I hear seh she make a page name. Mi hear seh Erica, she make a page name Buddy Mouth, and a she that wrote mi underneath it. And another one name Yolanda. And mi see her since night. Mi see it come up on mi something since night, and mi block it. All of the page dem, the people dem send it come and seh a she underneath. See the person dem who know seh a she underneath it, tell mi seh a she underneath dem. But don't worry. But Erica nuh have problem, you and she. Yeah, Erica, mi nuh think Erica would have no problem. Fool. Mi didn't think Erica, but mi get to understand, but this is me. You know, but between me and you, Steph, but between me and you, Steph, when it comes to Erica and all of dem too, sometimes the people dem, sometimes you don't even know who's underneath the page dem, to be honest. I know that is true. That's why mi seh, mi nuh rub people without. By the one day. Mi, you hear mi seh, mi nuh rub people without receipt. Yeah, you know? Give mi receipt. Capture her and something. I seh, Steph this, Steph that, I'ma come out, come turn her over like dumb gun. But true, mi nuh get no receipt. Because dem seh a she underneath mi more page, dem seh a she underneath Yolanda page, and couple more page weh people dem give mi, dem seh a she underneath it. But true, dem seh a she underneath it, and if dem around mi, I try to avoid it, and the Buddy Mouth page deh, it come with one whole heap of crosses and problem, and mi have to rub that Buddy Mouth page, mi nuh see it come back. Rub that Buddy Mouth page deh. But talk about that, Steph. Dem make one page, seh Buddy Mouth, and have mi face deh so. Steph, mi want you block the page because that's not me. So mi a beg you, please block the page. And my face dem have it called, yes, called Buddy Mouth something. One kind of face weh dem take up off of something and put some name underneath. Buddy Mouth. Buddy Mouth. Tanya? No, Body Mouth something Saunders. My face supposed to come up on that one. Mi need yuh fi block that one deh. When mi tell dem bad. Dem really bad. So welcome to IG. Anytime mi see come here, mi go block dem. Come yeah, man. What's on, man? Argument. Mi nah look argument, so anytime it come, mi a block dem. But yuh know what we supposed to do, though? To be honest, yuh see, like how we deh here, we a talk bout the whole situation and we a talk bout everything. Mi just feel like seh at 2022 we should just all done. Yuh know, mi just feel like seh we should just all done and who nuh like each other just go each other way, and including you too, Steph, man. All right, listen. You have your life to live. You have your man in your house. You done. Yes. Tanya have her life, her pickney in her house. She done. Mi have my life to live. Mi have my pickney and my man in my house. Mi done. One somebody, one old person, old man in the house. Nah done, I want your man fi run out too. My man nah go nowhere. So, if people want follow up she, can go and go follow up she. That's my man. Yeah, that's the page. See, Ellie Bo tell yuh the page. That's the page, Steph. That page deh. Look for the page and block the page, Steph, when yuh have a chance. If is that true? See, Ellie Bo type it deh. Yes, who asked me this? Yes, Miss. Yes, Miss Anderson. Wait, Miss Anderson asked me. No, Michaela. Michaela, yeah. When a woman yuh seh, are you first trouble, Tanya woman? Mi not even go argue with yuh, mi just a go block her now. Hey, yeah, idiot. Ow, ow. One idiot. You don't know the history, bro. Maybe a somebody fi mi. What the person said? Mi can't even see some of the comments. Oh, Steph, how you know seh it's she? Yeah, so that's why I said, that's why I just, yeah. That's why I said mi don't say nothing, because I do things with receipt. 'Cause mi nuh know a who. You understand what I say? The people dem come tell mi so. But mi nuh jump. That's why mi know mi a leader. You understand? I do things with receipts. Tanya has nothing to do with this, Love Sanders. You're missing the point. Mi a talk bout what Tanya out here do. She's not innocent. I'm telling Steph, true Steph like Tanya, mi just a seh, tell, so Steph a explain what her situation. I'm only explaining my situation. I'm not saying Tanya has something to do with anything, but mi sure seh nuff, some nuff picture weh Steph a go have, Tanya send it to her. Mi can tell you that. A true Steph maybe nah go say anything like that, but nuff things that I have in my picture, when maybe Steph did want to know who's Love Sanders, mi know seh maybe a Tanya send her that. So mi not even go look pon you, man. You get a block to keep quiet. Hey, you hear this, eh? Mi nuh yes man. And mi nuh read the rights without receipt. And mi nuh informer. Anybody give mi nothing, and anybody send nothing to mi inbox, and anybody tell mi nothing, mi nah talk. That's why mi and Puss nuh gree till today day. 'Cause she want to come tell her seh you go inna mi inbox. But the fuck mi fi tell her your phone? But that's what I said from day one. I made a live the other day and I said that if you and somebody nuh friend, nobody don't really have to come and tell you, because when you know about it, you make a problem. But my thing is, Yoga did inna Brittany inbox and inna many other people inbox. It never caused that much contention. Daddy, mi nuh know seh a Erica do nothing. That's why mi nuh answer Erica all now. That's why mi nuh seh nothing. When dem can come with a receipt, seh Erica do this and Erica do that, then unu hear the judgment. 'Cause mi nuh ask the back thing. Mi a one gyal, war by myself. Mi a mad woman. And mi defend everybody. My man ask mi seh if mi a defend her fi hurt. My mother used to ask mi the same thing. Mi nuh play people. A mi run my squad, a mi run my gang. So talk bout true Tanya nah help mi. Tanya nuh supposed to help mi 'cause mi a bad gyal, mi bad inna real life. Inna real life, mi chop out people out a clothes. Yeah. A mi a the only gyal inna England run up people with big lass. A mi a the only gyal, juke gyal with gun inna England, yeah. Can't bother. Bad, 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 bad gyal, mi nah ask cry. Oh, I said stay. Yeah, that they made it, yeah. But you know the funniest thing, the person called me today and upon a number, the page, you know, mi answer. And by the time mi cuss the person, the person hang up. All the more jokes, London. But other than, you know, as soon as you see dem, you just block it, dem nuh cuss. Yeah, just, no, because dem ring down mi phone, dem ring down di Instagram and mi answer, and I glimpse to see who di person is, but mi nah seh nothing. Mi know exactly who di person is, but mi not even go waste mi time with dat person. Because dat person look like seh she a look problem. But at di end of di day, more time, like I said, I don't wanna be careless that much, eh? So nowadays, mi kinda bite mi tongue and avoid nuff of these things. Because di person